Jo, servus. Es geht weiter bei Creativerse. Und wir brechen auf zu neuen Abenteuern. Ja, pass auf, jetzt hab ich zuletzt ein paar Baam weggehaut. Und zwar offline, gell? Zum Beispiel die zwei da vorne. Die sind jetzt fort. Genau wie der da drüben. Und einen hinterm Haus. Weg das, der ist da gestanden. Als nächstes kommt dann der da. Weg das. Die losen Bladel. Die hängen einfach so in der Gegend rum. Jetzt tät ich aber sagen, jetzt mach ich erstmal da herum ein bissel dicht schön, damit ich mehr Platz hab zum Bauen. Pass auf, dafür brauch ich Erde. Zudem sollt ich noch meine Dinger ausbauen, gell? Meine Kisten. Damit das mal voll ist. Ja, pass auf, wie schaut denn aus? Holz hab ich ganz Menge, gell? Dank der Baam. Steine, ja, ganz gut. Die Baamstamm, pass auf. Die hauen wir durch, damit die fort sind. Meine Kisten, wie schaut denn aus? Holzslabs. Also, ich hab ich nicht. Scheiße, keine Holzslabs. Wie schaut denn drum aus? Da ist auch nix. Ein bissel was, gell? Wie schaut denn da aus? Moos. Ohne Moos nix los, gell? Rockstar Rock. Ja, warte mal. Das Rockstar Rock brauch ich doch. Für ein Steinschwert, gell? Scheiße. Ich möcht nämlich diesmal in der Aufnahme in eine Höhle starten. Weil ich brauch ein bissel Eisen, gell? Wieder mal Zeit. Weg das. Ein paar hab ich. 11 Stück. 11 Kisten. Da haben wir's. Weg das. Ich mach mal dicht. Weg das. So soll das ausschauen. Und das geht dann rundherum. Oh mei, oh mei. Da glaub ich, brauch ich noch viel, ha? Alter, schick die. Brauch mehr Holz. Okay, was sagt er? Weg das. Allerdings gehen mir die Steine aus. Ja, zefix. Keine Steine mehr. Meine Bladel, oh, die ist schon voll schön. Von den ganzen Bäumen. Mehr Steine, wie schaut denn aus? Ein paar haben wir, gell? Die Steine. Fossilien brauch ich nicht. Jetzt einmal nicht, gell? Bedrock. Ich bräuchte Steinslabs. Die auf. Und bissel was durchhauen. Weg das. Da geht schon was. Jetzt hätt ich mir eigentlich, pass auf, scheiße. Steinsticks. Die brauch ich auch, gell? Diese Scheißdinger. Immer was anners. Pass auf. Stickies. Und do genauso. Dabei kannt i, pass auf, bis die fertig is, kannt i bissje Erde einipfeffern. Geht das? Und die hau i jetzt do drüben eini. Okay, Erde marsch. Damit die Sach mol dicht wird. Wie schaut denn aus? Wie viel is denn das? Ein gut Stickel noch, gell? Scheiße. Ja gut, die Schweine, gell? Die haben nicht solche Probleme wie ich. Komm, Schwein, geh weg. Und ich muss dann noch zum Strand um. Ich brauch noch ein bissel Rockstar Rock. Für das verbesserte Steinschwert. Ich glaub, dann tu ich mich leicht in der Höhle. Wie schaut denn aus? Ein Scheißdreck. Noch so viel. Jetzt bau ich mich da um. Weg das. Schwein, geh weg. Das mein ich, so schlechtes Omen, wenn da Schwein über den Weg läuft. Also, mir werden solche schön überall. Die umzingeln mich. Okay, Buam, wie schaut denn aus? Ja, gut. Es wird schon langsam, gell? Dauert ein bissel. Ich mein, so schnell geht das auch nicht. Und der nächste Stack weckert. Weg das. So kann ich die Erde auch loswerden. Wie schaut denn aus? Kein Sound mehr, ha? Oder täusch ich mich? Pass auf. Okay, und der nächste Stack weckert. Dann hab ich grad noch einen, gell? Den hau ich noch durch. Und dann schauen wir mal, was die Slabs machen. Ich hoff, die sind fertig. Nicht, dass ich schimpfen muss. Oh. Wer grabt da Löcher, ha? Ein Loch im Garten. Was is schon wieder 10? Ja, so mal. Die Zeit vergeht, ha? Und die letzten paar. Das war's erst emol. Aber es schaut schun besser aus. Un das do vorne werd ich aa zumache, gell? Das Loch do. Scheiß uff die Höhle. Gibt do vielleicht noch andere. Meine Steine, her damit. Un noch mehr Steine. Un dann werd ich gleich noch e paar mache. Do e paar Sticks. Weg das. Wieder e bissel Vorrat. Okay, wie schaut do aus? Pass uff, Holz. Her damit. Ich brauch noch mehr. Mehr und mehr. Und dann mache mer wieder, pass uff, Kisten. Allerdings geht mer bald das Wachs aus. Ja, wart emol. Wachs. Do vorn hab ich noch e bissel was. Etwas Bienenwachs. Und e neue Königin. Ja, sehr gut. Was hab ich gleich? Drei. Ja, geil. Viere, jawohl. Vier neie. Respekt, sag ich. Gleich wieder abpflanzen, gell? Wie schaut denn aus mit de Kisten, ha? Do hinten schun. Geil. Moment, ich komm schun. Oh, die Schweine. Vorsicht, Schweine! Ja, do is noch eine. Lauter Kisten. Zu meinem Vergnügen. Blumen, ja gut, nemm ich mit. Dann brauch ich net runnerrupfe, gell? Oh. Die Schweine kommen. Und fort bin ich. Oh. Hilfe, Polizei! Die verfolgen mich. Schnell weg do. Ja, wie schaut denn aus? Haben wir noch was? Jetzt hab ich en Haufen Blumen gekriegt, gell? Blumen, die hab ich do hinten aa schun. En ganzen Haufen. Ja, pass mer uff. Meine Pflanzen. Die werd ich mol einlagern, gell? Do mach ich mer einfach eine Pflanzenkiste. Ich mein, wir haben's ja. Ja, pass uff. Do tu ich nochmol Blattl her. Blätter zwei, seht das. Und dann tu ich do vorne pflanzen. Seht das. Wo is noch? Do unten. Ja gut, das passt jetzt emol. Wie schaut denn aus mit Blattl, ha? Schun, gell? Pass uff, bissel Wachs brenne. Und dann mach ich mer Kisten, gell? En ganzen Haufen. Ja gut, das war's schun wieder. Scheißdreck. Die verhaut sich wie nix, gell? Die ganzen Ressourcen. Jawohl, Baum, schun, do geht was. Ich weiß noch net, is das größenwahnsinnig, ha? Net, oder? Ich mein, do kommt doch vielleicht gut zusammen. Dann brauchen mer schun, gell? Holzslabs, gell? Da genauso. Jetzt bräucht ich allerdings noch Stein. Und weiter geht's. Im Moment bin ich grad am Produzieren, gell? Aber wir gehen noch auf Wanderschaft. Das kommt noch.